Imalis message curang maintindihan hindi pinasigno kita balinan at wayan. Kaya ko mga adwayan hindi ang nanay. Adaragyan kada tayo nga mangibanan kadigiti arami no ditana digiti sa bali at tao. Kaya pakursuna hindi dal tayo. No di panawayan hindi ilalanag hindi init tayo kaya kumayan. Amin ang kinaasigno tayo abalik tayo. Ket awalan amay-may ay na. Ngayon iti kinalawag, ket panagtalipato, awagas iti pagipatay tayo kaligiti sa bali, ket agbalikas nga agbyag dat dagitoy. Ipegsana iti natanggok asagot iti biyag, nga itel na iti maysa ken maysa.